Téléspectateurs de partout, captez chaque fin de semaine l'émission Roupi Culturel TV Show, le magazine de l'actualité culturelle et sociale. Nouvelles soit ici, informations sur tout ça qui a affecté la vie sociale, nous-mêmes haïtiens, dans Roupi Culturel TV Show. L'émission télévisée Roupi Culturel TV Show est disponible chaque samedi matin sur RPTV YouTube et Facebook, sur Télé Anacarona chaque samedi soir 8h et chaque dimanche soir 8h, sur BPX TV Réseau chaque samedi avec des reprises pendant la semaine. Roupi Culturel TV Show, le magazine de l'actualité culturelle et sociale avec Roupi. Amis téléspectateurs, un bel coup de chapeau à l'endroit de notre de chaque qui branché journée aujourd'hui en RPTV dans YouTube et dans Facebook, également Télé Anacarona dans l'émission ça Roupi Culturel TV Show qui vient le samedi à 8h du soir, le dimanche à 8h du soir, il y a une reprise qui fait pendant semaine. Nous également présents sur BPX TV Réseau, côté que l'émission sera présentée en fin de semaine avec des reprises également qui fêtent pendant semaine dans Roupi Culturel TV Show, nous présenter l'actualité culturelle. Aujourd'hui, c'est deux éléments qui sont l'actualité culturelle. Il y en a d'ailleurs, c'est artiste Bejin avec Cadillac qui était en performance live dans Little Haiti au week-end qui s'est passé là, malgré la pluie qui est tombée. Plusieurs centaines de monde étaient là à attendre artistes et pratiquement chanter danser ensemble avec eux. Et nous-mêmes tout en bas la pluie, nous étions là pour nous être capables de filmer ça qui a passé, faire interview, en d'autres termes, faut vivre tout ça qui a passé pour même, puis pas capable de déplacer. Donc ne ratez pas à l'émission du jour le reportage complet de la soirée à Sons of Little Haiti, lorsque Bejin avec Cadillac était à l'affiche. Dans le deuxième partie programme, nous allons venir avec des moments inoubliables de la soirée qui était considérée comme la 9e édition de prestigieux Haitian Music Award, côté que des artistes haïtiens étaient distingués, recevoir l'honneur et respect pour travail dans ça qu'ils ont fait pour participation à l'évolution musique haïtienne. Dans l'émission Jeune aujourd'hui, un reportage complet sur ça qui est passé dans la soirée ça. Bienvenue à l'émission du jour, Roupi Culturel TV Show. N'a pas pause, n'a pas Mettre Festin Pétion avec équipe li, c'est résultat le bail l'el sous calé galo. Chaque cas traité selon principe la loi, sorti dans sous ce problème en passant par investigation, arrivé sous victoire finale devant juge. Si au cas pas cas, ou t'as fait un accident, à profiter les 911, relais Mettre Festin Pétion dans 954 404 74 96. Office la un docteur chiropracteur expérimenté qui l'a pour aider au gérer cas. Messieurs, dames, la société, avocat Festin Pétion avec équipe li, fait preuve li déjà dans victoire légale, et un paquet de clients chanter quant à moi, si tellement yo content, résultat final dans cas pas yo. Depuis ces problèmes légaux pas qui présenté, contactez office avocat Festin Pétion dans 19 790 West DC Highway, dans suite 701 Aventura, Florida. Téléphone 954 404 74 96. Visitez website là qui c'est pétionlaw.com. Avec avocat Festin Pétion, c'est la victoire pour tout cas légal, car votre tête fait mal. Pierre Tax Group, Tarmin faut connaître que c'est dans 15 800, Pines Boulevard, dans suite 304, Penguin Pines, Florida, dans Hampton Business Center, pour la bail service tax résolution pour nous tous qui dans 50 États aux États-Unis, le 954 362 51 99, pour casser un rendez-vous, dès pour ta recevoir une lettre de IRS qui a demandé règlement taxe, le 954 362 51 99. Pierre Philanthrope, il a plus passé 25 années d'expérience dans représenter clients devant IRS, il a un master degree en loi of taxation aux États-Unis de l'Université de Florida qui c'est top 5 dans l'école loi taxe aux États-Unis. Et pas oublier que Pierre Philanthrope recevra Pinnacle Business Award de Miramar Penguin Pines Chamber of Commerce pour bon service communautaire. Et Pierre Philanthrope complété Designation of Fellow of the National Tax Practice Institute qui c'est un titre offert à Enroll Agent CPA avec avocat qui est capable de représenter clients devant IRS. Pierre Philanthrope c'est un expert en taxe qui est capable d'amender tax return qui n'est pas correct, il a préparé taxi en retard, il a aidé au gérer tax lien, tax levy, innocent spouse relief, audit ou bien n'importe problème taxi présenté dans la vie. Et si vous êtes un comptable, vous soyez un monde qui fait une taxe dans la communauté et vous avez gagné ou plusieurs clients qui sont capables d'une taxe très compliquée, le Pierre Philanthrope. Dans 954 362 51 99, la P12 gérée Pierre Tax Group, 15 800 Pines Boulevard, suite 304 Penguin Pines, Florida, dans Hampton Business Center. Website pierretax.com. Avec Pierre Philanthrope de Pierre Tax Group, tout problème taxo résoudre pour cadeau de tout repos.
Sunrise School of Nursing, c'est une école de formation pour les professionnels de la santé qui offre Associate of Science in Nursing on campus ou bien online, Practical Nursing Programme en 12 mois on campus, Nursing Assistant Programme en 10 semaines on campus. Des points intéressés, relais 954 765 69 19 ou bien visitez Sunrise School of Nursing qui est dans 4600 Northwest 9th Court, suite numéro 2, Plantation, Florida. Online, c'est sunrisenursingfl.com. Avantage pour vous, c'est que classe est offre le matin, le soir, en fin de semaine ou bien online. Et même si vous habitez en dehors de la Floride ou qu'après classe, relais pour plus d'informations dans 954 765 69 19. Classe dispensée par des professeurs qualifiés et expérimentés qui maîtrisent dans le domaine de la santé. Sunrise School of Nursing, fondé et dirigé par professeur Lynn Chancy, nurse practitioner, qui maîtrise et puis toutes de longues années d'expérience et de bonne réputation dans préparer élèves pour passer examen d'État et offrir assistance travail. Sunrise School of Nursing, licencié et approuvé par l'État de la Floride avec Florida Board of Nursing. Adresse 4600 Northwest 9th Court, suite numéro 2, Plantation, Florida. Téléphone 954 765 69 19. Online, sunrisenursingfl.com. Tout élève qui graduait dans Sunrise School of Nursing sont des leaders dans le domaine de la santé, quel que soit côté au travail. Bienvenue au développement de l'actualité culturelle. Comme annoncé, les amis téléspectateurs, nous pourrons aller dans Little Haiti, côté que nous pourrons aller dans soirée traditionnelle qui fête pratiquement depuis plus passé 10 ans, qui c'est soirée qui fête chaque troisième vendredi du mois depuis tantôt 10 ans. C'est Sounds of Little Haiti qui mettait en vedette des artistes haïtiens, des orchestres haïtiens. Vendredi qui se passait là, c'est Beijing avec Cadillac qui était à l'affiche. Une soirée qui était déroulée en bas la pluie. C'est en bas la pluie, vendredi qui se passait là, que artiste Cadillac avec Beijing était à l'affiche dans le programme Sounds of Little Haiti qui déroulait chaque mois dans Miami. Malgré la pluie, plusieurs centaines d'invités étaient chantés danser, sorti 8h pour arriver bout 11h à souhait. Beijing avec Cadillac étaient performé musique qui est dans le répertoire avec nouveau musique tout neuf et rien sur marché. Après performance temps, VOA Créole t'es parlé avec quelques mélomanes qui te répondent présent à l'appel. Quelle musique qui t'est arrivée sur? Wow, ça bon peut-être fait mal. Il y a une là de monsieur dit souris ménage là, déplacé. Mais n'est moun là bon deuxième. Ça bon, qui même qui joue ambiance ça. Bel programme, belle ambiance, on nous va venir et belle bagaille. Et Cadillac Abedine yo déposé. Est-ce que musique spéciale qui arrive sur? Ma vie là, m'remel. Le Cadillac Abedine a joué sur place, pas quitter mon Dieu. Ou pas regretter tout là soir? Oh non, mon content t'es là. Mais qui musique qui arrive sur? Conséquences. Son ba ou te vive conséquences ou bien ou je serais même musique là? Et ou même qui opinion? Et ou même qui opinion de soirée? Bon, moi-même, j'aime dire, nous pas fait la sucre, nous pas fait ni en sel là, puis pas là, puis là, pour là. Et puis qui préfère, ouais, m'envie beau, me souhaite être beau, oui, mais je pas faire ça. So next time. Bon, on a salué tout le monde qui s'est fait déplacement et tout le monde qui a regardé là et j'étais vraiment satisfait parce que jazz a bien joué, jazz a bien délivré, on a déplacé, on a enjoy et c'est tout harmonie, ça a vraiment bien passé, mais nous satisfait. Ça a venu pour Cadillac Abedine pour l'année 2025 là. Et bon, on a travaillé sur des bagages là, parce que qui surprise, mais quand même, on a un petit poule, on nous mettre des branchés, des contrats, des bagages internationaux qui viennent. Sur le Cadillac qui est c'est à qui monde, mais quand même, pour l'autre mot pour fanatique Haïti surtout. Ça dit tout le monde Haïti et nous souhaitons tout le monde courage, ça veut dire pour le moment. Et pour nous mettre nous ensemble, pour nous primer l'union et pour nous écraser tout vie obstacle, tout vie bagage qui est en face parce que tout le pays a fonctionné, nous-mêmes nous là, on a divisé, on a écrasé, on a brisé. Et je pense que Haïti n'a qu'à souffrir encore. Et ça a vraiment fait mal à descendre dans le pays, pour mal jouer. C'est tout fanatique qui a regardé show là dans le moment là. Moi, merci pour l'amour, merci pour toute force et courage. Nous toujours voyons, tout le monde toujours voyons pour Dieu. Nous souhaitons toujours supporter Beijing Cadillac. Et pas moi seulement, et pas moi-même, parce que je parle pour le monde, c'est un peu le monde qui est satisfait. C'est dès que je prends le micro pour me parler, c'est dans nos monde, c'est pas moi-même. On comprend que c'est tout le monde qui est satisfait. Et qui musique qui est plus qui sur à soir? Et Cadillac, Beijing, ils fait nous déjà.
Avait dit, n'importe ça vous fait, c'est pour moun yo. Il n'y a pas comme musique qui spéciale. Nous-mêmes, Haïtiens, nous avons des bagages à faire. Artiste arrivé sur. Et pas sous moi seulement, mais c'est sur le public là. Il me dit nous, et l'ambiance là c'était un mauvais à soir. Beijing and Cadillac really rock the house. Nous t'attendons yo, the new Haitian generation, nous t'ai jeunesse là, qui était un gospel et compas band. C'est eux même qui t'ai chauffé scène là. Et puis le Beijing avec Cadillac monté sur scène, that's it. Vous comptez tout bail, you know what I mean? So, we were celebrating our 10-year anniversary. C'est 10 années que nous là sous scène dans Haïti, dans le centre culturel, Haïti, in Haïti. So I think that we closed it out, celebrating 10 years. Je voulais dire nous bonne année tout, happy Haitian independence, all right? So it's a beautiful thing. Nous comptons là, nous vivons toujours, grâce à Dieu, nous levons chaque matin, on nous fait si nous qu'a fait. Qui ça va venir next pour Sons of Little Haiti mois prochain? Mois prochain qu'a venir, nous gagne classe. Sous VOA Créole, pour nouvelles souvenirs d'être yo, non pas c'est Jude Onsré dans Miami. Deuxième partie programme Roupi Culturel TV Show pour aujourd'hui arrivé joindre nous. Dans deuxième partie programme nous nous traverser dans la ville North Miami, côté que nous pour aller dans 9e édition Prestigious Haitian Music Award qui te bail l'honneur respect en pile artistes haïtiens. C'est 9 artistes haïtiens pour PBT qui est arrivé honoré pour contribution yo à avancement musique haïtienne dans l'occasion 9e édition Prestigious Haitian Music Award qui était déroulé samedi 11 janvier qui se passait là dans la ville North Miami. Reginald Polycarpe du groupe Caribbean Sextet, Smith Jean-Baptiste, Deschlechle, Serge Rosenthal, Deschlechle, Robert Charlot de l'orchestre Top Vice, Claude Marcelin du DP Express, Cubano du Skacha No. 1, Joseph Richardson de l'orchestre septentrional, Stanley Toussaint alias Stanton de la Colle, Alex Abelard du groupe Zin. Yon extrait dans déclaration artistio dans soirée. Serge Rosenthal, Chlechle, comment est-ce? Eh bien, nous là, et nous, ici à Bouniala, malgré tout, nous avons pensé, non? Tout ça nous quitté le bord. Parce que le travail que j'ai commencé, parce que tout ça m'a fait pour Haïti, parce que nous connaissons pas direct là. C'est lui-même toujours porté en l'air. Et comme je m'a dit aujourd'hui, si on a une richesse que nous négligeons, Haïti, une richesse, c'est ça, richesse des rythmes. Rythmes que nous attendons tout le temps, nous avons plus de 45 rythmes. Et si nous multiplions, la fait même 100 rythmes. Son richesse liée parce que seulement compas direct là, que moi-même, je porte le sous de moi, qui bientôt pour émerveiller le monde, déjà émerveiller le monde, parce que l'UNESCO, une plus gros et organisation dit que il peut aller faire que compas direct là, ligne mondiale, partout dans le monde, pour faire connaître Haïti à travers le combat direct. Combat direct là, c'est l'âme haïtienne de la donne. Tambour, c'est lui qui frappe, et puis c'est lui-même qui fait tout pour nous vibrer. Et pour la donne, on croit que l'année prochaine, en date ça, le combat direct là, il a accepté mondialement. Pas quoi après côté pour nous mettre pour là. Ce travail, ça, je engagé comme faire et Max me fait jusqu'au bout. Merci. Voilà, Serge Rosenthal, mais quelle bonne liaison de Chlechle au Skacha No. 1. Ce monsieur à côté de moi, on l'appelle Godfather, mais le nom que j'apprécie le plus, c'est quand on dit le parrain du compas. Jean-Élie Telfort est son nom, mais les gens le connaissent sous le nom de Cubano, et c'est ce Cubano qu'on va donc recevoir au micro. Cubano. Merci.
On peut dire que tout ce qui est dit a été déjà dit, mais il y a seulement les façons de dire qui ne sont pas encore épuisées. De toute façon, ma seule option, c'est ce qui est important pour moi. Je me suis toujours promis cette chose. Quand je suis sur scène, qu'on est en train de m'honorer, je lèverai ma tête vers le ciel pour dire un grand merci au grand architecte de l'univers qui me permet aujourd'hui de recevoir ce joli trophée. Je dis merci à l'audience qui a répondu présent à notre invitation. Je dis merci à M. Kirby. Et je ne serais resté indifférent à la pensée de ne pas vous dire combien je suis heureux, je suis content avec tous ces musiciens qui se trouvent sur la scène avec nous. Je vous dis un très grand merci et à bientôt. À bientôt. À bientôt. Voilà. Qui dit ça, hein? Qui dit ça, hein? Ça, c'est Alex Abelard, un homme multiculturel, parce que monsieur fait caméra, monsieur fait micro, mais qu'est-ce qui est surtout particulier, c'est quand il est sur scène avec son groupe, claviériste, guitariste, chanteur, Alex Abelard. Bon, d'abord, merci à Prestigious Haitian Music Awards qui a organisé ça, parce que c'est très important pour nous honorer des musiciens qui travaillent pour la culture en général et puis qui fait fanatique danser surtout. Merci à Dieu, naturellement, à ma famille et surtout aussi à la famille de Zin. On va dire, on va là pour ne pas parler de Zin, pour ne pas parler de Tissenville, Alain Cavé, Georgie, Maggie, Bobby Raymond. Donc, on est tout le monde qui a fait tout danser, Robéo, Patrick Apollon, Jacques Bobo, management, Jean-Claude Denis, Zaza, tout ça. Donc, et puis, merci toi, Fanatico, parce que c'est nous-mêmes qui fait justement, je dis à le cadeau et puis bon, pour qu'on ait, il faut me poser des questions. Qui j'en sais? Qui j'en sais? Merci. J'ai toujours le plaisir de le présenter comme notre Michael Jackson haïtien. Monsieur Stanley Toussaint, je vous demande de l'applaudir. Merci tout le monde et c'est un plaisir pour moi de me recevoir et honneur ça jeudi. Et surtout parmi les grands comme Alex Abelard et Cubano, et Reginald, et Smith, Robert Charlot et tout le monde qui est là. Et ça fait un trophée beaucoup plus spécial parce que M. Sao c'est non seulement mentor moi et puis monde que moi partagé position avec eux pendant des années. Et puis, bien sûr, je remercie maman, papa, moi, et qui parle là physiquement, mais qui est là en esprit avec moi. Et puis, public là, qui est toujours là. Et puis, il va demander nous, réconciliation, ma pays, mandé. Voilà. D'accord, dit RJ, il m'a répété Richard Joseph. Richardson Joseph. Excusez-moi, petit monté micro, petit Jean. Et. Je profite de saluer tout le monde qui est là encore une fois. Et moi, je me dire c'est grâce à eux qui fait fête là paraître encore plus belle à soir. C'est un devoir sacré pour nous remercier PHM Ma pour le service qu'il offre tout artiste. Et dans grand maestro Uli Pierre-Louis, je recevoir trophée ça jeudi. Et professeur, m'a dit à tout le monde de l'orchestre septentrional, qui même si vous parlez là en chair et en os, mais moi-même, Richardson Joseph, moi représenter tout le groupe là à soir. Merci encore une fois, merci. Voilà, monsieur. Maestro Arthur, ça va bien? On l'autre septembre. Au cas dit l'autre bagaille, mais on s'en l'autre septembre. Maestro Arthur. Merci, merci. Bon. Et contrairement à Maestro Charlot, moi je me parle en pile. Mais à soir, nous tellement qu'il y a un pile d'émotion, et puis tout grand valait au moins déjà, donc je ne pas un pile bagaille me dit, sinon que ma première c'est tout le monde qui est là, je remercie Kirby pour l'invitation, et puis je dédie plaque ça à mémoire grand maestro Pierre-Louis, sans pas oublier Roger Bola. Merci. Voilà. Le bon vent des frissons par les mots que je dis qui m'entraînent sur tes pas. Car j'ai besoin de toi. À chaque bout de phrase, à chaque parole d'amour, je te fais un royaume plus immense que la vie, plus puissant que l'amour, plus terrible que la mort. Écoute-moi, je t'aime.
Regarde-moi, je t'aime, madame. Comme un âne qui piaffe sur ma loupe de papier encombré par les mots qui me brûlent la peau, je t'aime de tout mon poids d'azur et de blessures qui me transportent vers ta personne. Je t'aime à faire briller la ville dans son décor d'acier et de béton. En lettres capitales, je gueule ton nom sur ce brouillon d'asphalte jusqu'au piton du quai. Et la mer à mes pieds bouillonne, puis se fige comme du papier mâché. Je suis un vieux rocher que la mer a sculpté à la mémoire d'un grand désastre. Je suis la plus belle catastrophe qu'a inventé l'amour. Sitôt qu'avait, mesdames et messieurs. Bon, en fait, talent est toujours là. Et nous avons peut-être, en fait, nous avons chance et prouver, extérioriser dans le cadre de cérémonie. Ça, et c'est un plaisir pour que nous te performer. Je pense que c'est une découverte parce que c'est la première fois que moi j'ai chance et performer au niveau de Miami et c'était vraiment un plaisir. Ouais, j'évolue à Montréal depuis en 2016. Ça fait environ 9 ans que je suis à Montréal. Puis c'est là que j'évolue, évidemment. C'est là que je travaille, c'est là que je m'établis. En fait, je suis également écrivain parce que je suis déjà à mon 6e recueil de poèmes. Et donc voilà, et Montréal c'est quand même ma ville d'accueil, c'est ma deuxième ville en fait. Dis donc c'est pour la première fois et tu es ici en Floride pour participer? Non, mais j'ai l'habitude de venir en Floride, mais c'est la première fois que j'assiste à un spectacle du genre. Et je pense que voilà, c'est quand même une initiative assez louable parce qu'il faut quand même honorer les gens de leur vivant. Parce qu'on a cette culture en Haïti d'honorer les gens après leur mort. Et quand on est mort, on ne sait absolument rien. On ne peut pas recevoir les hommages. Donc je pense que c'est vraiment une initiative à encourager, à promouvoir le fait d'honorer les gens de leur vivant et aussi de présenter des modèles aux générations présentes et aux générations futures. Jean-Wesley Delval n'est pas seulement un excellent écrivain, un excellent présentateur, c'est aussi un excellent visuel dans la lignée de Richard Brisson, de Jean-Louis Trintignant, de Fernandel, ou du moins Sito Cavé, Anthony Phelps. Donc j'ai beaucoup de respect pour lui. Ouais. C'est un respect partagé, mon frère. Rupi Production Television Network, le carrefour des informations et de la promotion. Nous arrivons dans votre émission journée aujourd'hui. C'était Rupi Culturel TV Show pour finissement semaine. Venez nous casser rendez-vous week-end prochain pour l'autre émission. Non pas M. Rupi. À la prochaine. Everybody,
Les malais, il faut qu'il lève. Il va une fête de la terre avec nous, on joue pas là. Nous prêts? Oh là, il vient de mais les malais, c'est vous tourner. Mais c'est livre de pieds qui tire sur la paquet de mon vieux mari. Sans si Téléspectateurs de partout, captez chaque fin de semaine l'émission Roupi Culturel TV Show, le magazine de l'actualité culturelle et sociale. Nouvelles soit ici, informations sur tout ça qui a affecté la vie sociale, nous-mêmes haïtiens, dans Roupi Culturel TV Show. L'émission télévisée Roupi Culturel TV Show est disponible chaque samedi matin sur RPTV YouTube et Facebook, sur Télé Anacarona chaque samedi soir 8h et chaque dimanche soir 8h, sur BBX TV Réseau chaque samedi avec des reprises pendant la semaine. Roupi Culturel TV Show, le magazine de l'actualité culturelle et sociale avec Roupi.